Үнемі жаңа бейнебаяндарды назарларыңызға бірінші болып ұсынатын Гәкку арнасы тағы да өз көрермендерін қуантпақ. Нақтырақ айтсақ, орталықта Дастан Оразбековтың жаңа «Сенің бейнең» атты бейнеклипі дайын болды. Аталмыш туынды да Дастан өзінің жарының суретін салады. Осылайша әнші суретші ретінде танылды. Оразбековтың мұндай қырына баға бергіңіз келсе, Гәкку арнасы қосулы болсын. Ал егер көруге асық болып отырсаңыз, YouTube-дағы Гәкку TV каналынан таба аласыздар. Айтпақша, жазылуды да ұмытпаңыз.